АллахӀан бу хастам. Ахь ала, АллахӀан къинхетамах а комаьршаллех ду хӀара, цунах самукъадолийла шу. Ӏийд дийнахь самукъадалар Ӏибадат ду. ХӀунда ца долуш дара марха кхаьбначун самукъа? ХӀунда ца долуш дара буьйсанаш денйинчун, сагӀанаш даьхначун, иӀтикаф динчун самукъа? ВаллахӀи, АллахӀан муьтӀахь хиллачул тӀаьхьа самукъадалар Ӏибадат ма ду. Самукъане хила, шайн догӀмашкахь, шайн яххьашкахь, шайн дегнашкахь гучудаккха и самукъа. АллахӀан комаьршаллица совгӀаташ доькъу де ду и. ХӀокху умматах къинхетам беш де ду и. Самукъа ца дала йиш яц вай Ӏийд дийнахь. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Самукъане хила. Ӏийд дийнахь самукъадалар дохочух, дӀадоккхучух гена довла. Шу хазахетар сингаттамца хуьйцун долчух ларло. Вовшийн дела къажа. Декъалве хьайна мел гуш волу бусулба стаг. ХӀай гергарлонаш хедийнарг, хӀара ду хьуна Ӏийд де. Хьуна ца лаьа тӀаккха хьо жоьжахатин цӀарах хьалхавитина Ӏамалш къобалйинчарех хила? Декъалбе хьайн гергара нах. КъинтӀера вала хьайна зулам динчунна. АллахӀ хьох къинхетам бийр бу хьуна, нахах къинхетам беш, гечдеш хьо валахь. КъинтӀера вала царна, декъалбе уьш хӀокху хазачу дийнахь. АллахӀан герга хиларехь соввер ву хьо тӀаккха. Дала декъал дойла шу Ӏийд денца. ХӀора шарахь диканца дехийла шу, хӀора шарахь АллахӀан герга хиларехь совдовхийла шу. АллахӀ Ӏалашдойла шу.